Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь везачу вай АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Вай тахана хӀокху дуьнен чохь хӀара хьабохьуш болу АллахӀ Делан герга буьйцуш болу некъ, вай маршалла некъ, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь Делан дуьхьа вай сатуьйсуш долу, иманца, бусалба динца а долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца а долуш, Дела реза а волуш, дуьнен а, эхарт а АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана вай нохчийн къоман дуккха чӀогӀа деза, сийлахь де ду вайн. И де 6 августа, иза толаман де. Вай веза-воккха сийлахь АллахӀ Дала вайн совгӀатана дуй, хьаделла де ду иза дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, и боьха проклятый, преступная империя, Российская империя зла олуш йолу, хӀокху дуьненан бале а елла, хӀара дуьне а кхерина, хӀара дуьне а цоьшча, хӀара дуьне дуй хӀаллакдеш, хӀокху дуьненах изал еш дуй, къаьмнаш хӀаллакдеш дуй, иштта дуй, и лаьтташ йолу, эцу боьха, и двухглавый дуй, и символ йолуш, эцу байракх кӀел дахана, и Далла дуьхьал даьлла мостагӀа, эскар дуй, Российская империя зла, тӀаккха цуьнгара толам баьккхина де ду хӀара АллахӀ Делан гӀонца. АллахӀу акбар бохуш дуй, Делан цӀарца дуй, айбина вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин байракх йолуш дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршо, АллахӀу акбар бохуш, дӀакхайкхина хӀокху дуьнен чохь дуй, вай нохчийн къам, тхо бусалба ду, тхо нохчий ду, Дела, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, Делан элча, Делера салам-маршалла бакъ веш дуй, дуьнен чохь дика масал долуш, дуьненан хӀокху къаьмнаш дуй, вежарий а долуш, гергарлош а долуш, доттагӀа а долуш, тӀаккха дикачу хӀокху дуьнен чохь кхиамашца Дала мукъалахь нохчийн къам ма ду аьлла, вай дӀахӀиттачу хенахь, и боьха, и Далла дуьхьал даьлла мостагӀа, и Российская империя зла вай къоман, вай даймахка чу хахкаделла дуй. 1994 тӀаккха шарахь 31 декабрехь, тӀаккха цул хьалха цхьацца провокацеш еш, тӀаккха чу хахкаделла тӀемаш охьаоьцуш уьш, иштта событеш лаьттина, исторически дукха чӀогӀа деза толаман де ду вайн хӀара дерг. И аса подчеркивать хӀунда до вай къоман, вай тӀаьхьалон, вай нохчийн къоман, вай кӀентийн, мехкарийн, хӀара дуьне дахар мел ду, вай хьалакхуьуш, вай хӀара некъаца ша мила ву аьлча, шен нохчий, шен хӀусам, нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан бух, иза мел сий долуш, Делан цӀарца кхоьллина хилар, и Делан цӀарца ларбина толам боккхуш дуй, АллахӀу акбар бохуш дуй, эццул беза, иза Россин импери толам баьккхина де а долуш, толаман де аьлла, хӀокху дуьнен чохь яккхий пачхьалкхашна а дуй, шен и истори яла и толаман де долуш кӀезиг къаьмнаш ду хӀокху дуьнен чохь дуй. И толамаш баьккхина. Амма и толамаш баьккхина керста, бусалба тайп-тайпана къаьмнаш далахь а, Делан цӀарца АллахӀу акбар бохуш, кхоьллина пачхьалкх йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери бух дӀакхайкхина иза а болуш, АллахӀу акбар бохуш, хӀара айбина нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх йолуш, Делан цӀарца, Делан некъаца а долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, Делера салам-маршалла хилар. ХӀокху дуьненан дика масал а долуш, гергарлонаш а долуш, иштта дуй, дӀадолийна дуй, агӀо а йолуш, баьккхина толам хӀокху дуьнен чохь кӀезиг буй. Ша Макка-Мединат, вай Делан элча, Делан салам-маршалла хилар, цо май баккхара, бусалба динца, Делан цӀарца АллахӀу акбар бохуш, кхайкхам болуш дуй. Цо заман ма-хиллара дуй. АллахӀ Дала вай жимачу нохчийн къоман дуй. И сила долу дуй, миллионный арми, хӀокху дуьнен тӀе мел долу атомный, вуьшта герзан чухахкаделла долу и эскар дуй. Цуьнан карахь хӀума доций, шен карахь ницкъ шаберг шегахь буй, уьш юьхьӀаьржа хӀиттош, хӀаллакбеш, вай нохчийн къоман сий ойбуш, вай нохчийн къоман хӀара дуьне дахар мел ду дуй, ларам, бусалбалла муьлш ду аьлча, и вай бусалба а долуш, Делан некъ болуш нохчийн къам хилар, иза утвердить деш, цу тӀехь чӀагӀдеш, и нохчийн пачхьалкх Ичкери бух охьабуьллуш АллахӀ Дала и толаман де хьаделла совгӀатана ду иза дуй. Цундела вай хьалакхуьучаьрга чӀогӀа лардан деза. Вай тӀаьхьалоно, хьо цхьа хӀусаме шен название хуьлу-кх дуй, бух болуш, бух боцуш дуй, я название йоцуш дуй. И санна вай къоман хӀокху дуьнен чохь байракх айбина, хӀокху дуьнен чохь вахбиллина боху нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀара дуьне дахар мел ду, Делера совгӀат долуш, эцу Россин империца лара толам баьккхина, нохчийн пачхьалкх Ичкери, Аллаху акбар аьлла, и сий дина дуй, нохчийн къам ду вай. Цундела вай къоман хаийла дуй, вай тӀаьхьалонан хаийла, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀадаккха гӀоьртинарг, хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, иза дуй, хийца гӀоьртинарг, и пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан и название хийца гӀоьртинарг, цхьа хӀума дац шуна, и вайн Дала хьаделла совгӀат, и Делан цӀарца долун дела, и цуьнан бух чӀогӀа болун дела, и Деле беш кхайкхам болуш дуй, АллахӀ Дела цхьаъ а веш, Дела элча бакъ а веш, Делан салам-маршалла, бусалба а долуш, нохчий а болуш, толамца дуй, иза хьаделла совгӀат хилар, и вайгара ца лалуш дӀадаккха гӀертар, и бусалба пачхьалкх елахь а, и керста елахь а, муьлхарг елахь а, и хийцам и лелош, я нохчийн къомах милла а и вер, иза юкъагӀоьртина, и ваха хаалаш, ямартло тешнабехк, и вайн тӀаьхьалонан иза дӀа а даьккхина, и вай истори, и Делера совгӀат дуй, дӀадаккха гӀертар бен хӀума дац шуна. Цундела Дала мукъалахь, вай хӀара дуьне дахар мел ду, вай Жохар Дудаевс шен къамелаца ма-аллара, навеки вечно дуй, йолуш ю, хир ю, латта а йийр ю, АллахӀ Делан цӀарца а йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери Дала мукъалахь дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина а хир ю, и вай нохчийн къоман маршонна айбина а ца Ӏаш, хӀокху дуьненан маршонна айбина байракх ю хӀара вай нохчийн пачхьалкх Ичкери. ХӀунда аьлча эцу передовой хӀокху дуьненан бале, хӀара дуьненан кхерам тесна летташ долу, хӀара дуьненан тӀе ца кхочуьйтуш, хьалха дӀа а вай хӀокху 400 шар чохь эцу боьхачу Россин империца ларна дуьхьал тӀемаш а беш, синош дӀа а луш, хийла къонахий, хийла вай вежарий, йижарий Далла дуьхьал дӀабахна вай дуй. Вай хӀара некъ ларбеш, хӀара сий лардеш. Цундела вай тӀаьхьалонан хьекъалца, кхетамца, Ӏилманца дуй, кхидӀа шаьш эхь ца дуьйцу, къонахаша шайна хӀара дӀакховдийна болу хӀара бух, хӀара маршо, шайн синош дӀа а луш дуй, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш дуй, ларбина болу некъ ларбан АллахӀ Дала хӀара дуьне дахар мел ду, цу тӀехь дуй, доьналла, къонахалла, иман, бусалбалла, АллахӀ Делан некъ цу тӀехь дина хуьлийла вай дуй. ДӀахо дуй, вай и сила долу эскар чухӀоттаделлачу хенахь, гӀала 31 декабрехь дуй, шелара бераш, со иштта накъостий, массо а маьӀнера районашкара вукхунна вай болу кӀентий, тӀаккха уьш хӀокху дуьнен мел долу герз, иттех эзар дуй, эскарца дуй, тӀаккха 1000 около техникаца дуй, и мел долу дуй, хьалха мел долу гӀала дуй, гӀишлонаш, адамаш баккхий, зударий, бераш дуй, уьш охьакхочуш дуй, чубехкина бу уьш дуй. Уьш чубехкинчу хенахь, аралилла хенахь, тхайн кара догӀу-догӀу герзанца царна дуьхьал иза гӀала чу а кхаьчча, иза юкъа ши сахьт даьлча, тасалуш дуй. Массо а маьӀнера нохчий вай кӀант ара иккхина дуй. Шайн синош дӀа а луш, и гӀазкхи ара кхоьссина, хӀаллаквина, толам эца 10 эзар дуй, хӀаллаквина, эца деношкахь дӀаваьккхира вай. И гӀала, эца гӀала ког баккха меттиг йолуш, Ӏохкуш бара уьш дуй. Церан техника хӀаллакйина, карабаьхкина дуй. 1000 сов иштта хир волуш дуй, пленный вара церан, салти, офицер дуй. Иштта луьра буьрса тӀом дуй, вай махкахь лаьттина, эца гӀала чохь ког баккха меттиг йоцуш дуй, цхьа хӀусам дуй, цхьа цӀено, цхьа здани, цхьа урам, цхьа переулок дуй, цхьа меттиг яц шуна, вай нохчийн кӀант маршо дуй, вай тӀаьхьалонан корта айбина бусалба долуш, Делан некъаца а долуш дуй, нохчийн къоман иза ларъян гӀерташ шайн синош дӀаделла дуй, и тӀадам Ӏанас цхьа меттиг яц шуна дуй. Аша боккхуш болу ког, шу дӀахьош долу меттиг дуй, и цхьана заман чохь дукха чӀогӀа дуй, хьалакхиъна кегийчу наха а дуй, нохчийн къомо шайн синош дӀа а луш, ларбина, иза мостагӀчуьнга толам баьккхина, иштта ду хьабеана некъ бу шуна хӀара. ХӀора тхо эца дакъа лоцуш дуй, эца юкъахь дуй, бохкуш болу вай нохчийн къоман пачхьалкх, и мохк ларбеш, эскар вуьшта арабевлла, дакъа лоцуш, эца мостагӀчун дуьхьал летта болу кӀентий массаьрга вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀара дӀатоьхна байракх яра шуна дуй. И байракх муха яра шуна тхан ойла, тхан дахар, тхан ният дуй, эца Делан некъаца дуй, беш болу кхайкхам Аллаху акбар бохуш дуй. ТӀаккха эца кхайкхамца царна Делан кара болх дӀа а бира. И байракх тхо тӀе герз кхеттачу хенахь, и ваха ца йожийта, летта веш, и ца гайта дуй, мостагӀчунна а, вай къоман а, муьлххачу къомах волчунна а дуй, аьлла, и байракх шеднаш бой, белш тӀе дӀа а йоьхкий, и айбина а йолуш, Далла дуьхьал дуй, дӀавоьдучуьра шен са дӀа а луш дуй, эццул чӀогӀа ларйина, эццул чӀогӀа сий дина, эццул чӀогӀа дуй, ларамца, доьналлица, къонахаллица дуй, шуна вахьабиллина хӀара некъ бу шуна дуй. Цундела вай нохчийн къоме, вай хьалакхуьуш болу кӀентий, мехкарий, шайн истори, шайна и хьа, и вахьабиллина болу и Делан некъ, и маршонан некъ, иза мел беза бу, и мел хийла кӀант шайн са дӀалуш дуй, Делан цӀарца мохь тухуш шайн доьналла, къонахалла, и шайн мохк ларбеш дуй, мел чӀогӀа латтийна бу, иза диц ма дилаш дуй. ТӀаккха тахана вай къам шайн концлагерехь санна дуй, летташ дуй, вай хууш ду, иза миллионный арми дуй, тӀехьа йохкийла иза хӀумаш дуй, иштта цхьа осал даккха гӀерташ, лай амале а бирзина, тӀаккха и дохка а доьхкина, хӀокху дуьненан дуй хӀуманах тасабелла, и шайн гайнаш хьалхаяхна, и хӀокху дуьненан дуй, бӀаьргадагӀар толабен доцуш долу хӀуманах эха а белла, и вай истори, и вай Делан некъ, и вай баьккхина, и толам, и Россия, империя зла, хӀокху дуьненчу цхьаьнгге ца баккхабелла болу, и толам бохка а боьхкина, и дӀадаккха гӀерташ. И хаалаш, и дӀадаккхина бен, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери название дуй, и йохка гӀертар бен, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери айбина байракх, Аллаху акбар бохуш, хӀокху дуьненахь дуй, цхьана къоме ца яхийтар йолу, эцу империя злагара толам баьккхина, къам эцу историца, эцу нохчийн пачхьалкх Ичкерица, эцу байракханца юй хууш, хӀара дуьне дахар мел ду, и сий-ларамца леттар дуй хууш, и бен кхин хӀума дац шуна. И мила валахь, и хӀу а делахь, цу тӀе кховдо гӀертнарг, и хийца вай, и дӀадаккха гӀертнарг, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и нохчийн пачхьалкх байракх, хаийла вайн, ямартло теш бехке, и вай къоман истори, и вай Делан некъ дуй, иза галбаккха гӀертар бен, и хӀу а бусулба ю бохуш пачхьалкх елахь, керста елахь, нохчийн къоман ван, иза дукха чӀогӀа вай лардала дезаш, и чекх ца далийта дезаш хӀума ду шуна. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хӀара арабаьккхина беза некъ, тахана санна, Дала мукъалахь, тахана хӀара синош тхайн дӀа а делла, оха доккхуш долу де, оха доькъуш долу са, оха беш болу некъ, иза дӀабахана вай кӀентий, царна юьхь доьлху, сийлахь волчу АллахӀ Дала юьхькӀайчу дуй, АллахӀ Дала хьалха дӀахӀотта, царна юьхь доьлху дӀахӀитта, хӀара кхоччуш, хӀара маршо, иза толамца чекхдаьккхина, и сатийсина болу, хӀокху дуьнен чохь чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла, АллахӀ Дала гӀо дойла бохуш, доӀанца Дала мукъалахь, хӀокху тӀехь бахьанаш лелош, хьабохьуш некъ бу шуна хӀара. Дала мукъалахь, хӀара герга а бу шуна чекхбала. ХӀара дуьне а тахана, эцу Россия импери, эцу боьхачу дуй, и двухглавый дуй, иза дьявольский символ, эцу байракх тӀе а доьху, эцу эскар дуй, эцу байракх бо а дахийтина, хӀара дуьненан бале а даьлла лаьтташ долу, вай Дала мукъалахь дуй, АллахӀ Делан гӀоьнца, хӀара дуьне а цхьаьна тахана, цхьаьна дӀа а хӀоттийна, и хӀаллак хила дӀа а йолуш, Делан гӀо хьакхетча а ду, Дала мукъалахь иштта хир а ду, вай къам маьрша даьлла, вай даймахка цӀа а дирзина, вай вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, хӀокху дуьненан массо а маьӀӀера хаза веш цӀа а дирзина, доккхачу сагӀа, зикарца, доӀанца Деле беш кхайкхам болуш, дукха чӀогӀа хаза гӀиллакхаш Дала мукъалахь вовшийн ларам болуш, вай тӀаьхьалонан хӀара некъ дӀакховдо АллахӀ Дала аьтто бойла вай. ХӀара 6 августа, жимма цу тӀехь шуна хӀара истори йовзийта дуй, хаийта, хӀунда аьлча вай тахана нохчийн къоман дукхахболчарна, тӀаккха вай хьалакхуьуш болу кӀентий, мехкарий, царна дукха хӀума хаа ца хаьа, хӀокху юкъахь цхьацца Ӏиттабеллачарна, тӀамца дакъа лаьцначарна, мел йолу событи муха и хӀоттийна, муха и лелийна, муха цу тӀехь кечамаш бина, тӀаккха и операцеш военных кечамаш беш дуй, цхьана узкий круг вовшахкхетий, тӀаккха цу тӀехь шен цхьа маьӀна долуш, шен цхьа бух болуш хьабеана некъ бора дуй. ТӀаккха цундела, оцу тӀехь цхьаццам шайна хууш дерг, ца хууш дерг, тӀаккха эцу тӀехь дуй, олий дуьйций хӀумаш нисло. Амма тахана бакъдерг иза, вай 6 августа цига хилла йолу событи до этого, массо а эцу хӀуманна юкъахь дакъа лоцуш, сначала дуьйна, иштта дуй, хьавеана со а ву, иштта кхин а вай Дала ма гӀо дуьнен чохь дуй, цу тӀехь къамелаш кӀентий а бу, тахана эцу 6 августа И кечам вай бале, и вай операци «Жихад» аьлла, иза дӀайолаелле, тӀаккха сой, Алихаджиев Руслан, тӀаккха Аслан Алирой вора. ТӀаккха Алирой Асланс срочно ша волчу хьакхета аьлла, тхо, сой, Алихаджиев Руслан, Шелара тхо цига Аслан волчу тӀекхечира. ТӀекхаьччу хенахь, иза в начале июля 96-й год ду иза, тӀе а кхаьчча, Асланс ша хьакхайкхар бахьана хӀун ду аьлча, хӀинца вай тӀекхочу 6 сентябрь, День независимости, вай маршонан де ду, эцу маршонан хӀокху дуьненан юханехь дӀагайта дезаш ду, вай маьрша хилар, вай ваьш мохк дӀалур ца хилар, и хьа а даьккхина, эцу керстанна даллаш долу зе вай эцу денна кечам бан беза. Иштта эцу на 6 сентябрь аьлла, тхо вовшах а кхетта, тӀаккха оха цигахь дуй, бина барт дистхила, дагардойла, дӀадолийна хьал долуш хӀума ду иза дуй. На 6 сентябрь, День независимости аьлла, эцу маршонан денна хӀокху дуьненан иза ара а доккхуш, дӀа а гойтуш, и толам цу тӀехь лацалуш долу декъал а лоцуш. ТӀаккха цигахь Асланна шен йолу несколько вариант. Вай я гӀала тӀе а тоьхна, тӀетухуш йолу меттигаш тӀе а тухуш, дакъалоцуш хӀума дийр ду, я массо а метте цхьаьна тӀе а тоьхна, юхадолуш иштта, я и тӀетоьхна хьа а лоцуш гӀала, важа йолу гӀаланаш, районаш, тӀаккха латта луччул латта а еш, иштта до конца цу тӀехь дуй дакъа а лоцуш, иштта и агӀо ю, шуна цу тӀехь хӀун белла хета аьлла. Ас цигахь Аслане, Аслан, тахана вай дукха чӀогӀа дуй, барт бу, герзанца, бартанца, тӀеман говзаллица, кийча а ду, мел йолу гӀаланаш фактически вай под контролем ю, тахана санна возможность юй теша аьлла, иза кхана хӀун хуьлу ца хаьа, хийцалуш лаьтташ, хӀунда аьлча и тӀом, иза тахана иштта хуьлу, кхана вуьшта хуьлу, тӀаккха цу тӀехь ши заманца каде ца хилчи, тӀаккха тӀаьхьа а хуьлуш, цхьа де а цхьаьна иштта чӀогӀа дуй, хуьлу и тӀам тӀехь долу хӀума. Цундела тахана вай иза йоккхуш хилча, гӀала, республика, массо а меттигаш хьа а яьхна, тӀаккха вай латта луччул 6 сентябрь тӀекхаччалц а латтош, латта луччул дуй, царна и зе а деш, хӀокху дуьненна дӀа а кховдош, до конца ваьш хӀун дало а хьовсуш, ца хуьлуш делахь, тӀаккха хийцам а беш, иштта и агӀо еш, иштта и полностью республика цу тӀехь дуй, агӀо йича нийса хета суна аьлла, аса иза а аьлла, тӀаккха Руслан, шена иштта дукха чӀогӀа нийса хета, тахана вайгахь ницкъ бу, тӀаккха кӀентий кийча а бу, барт бу аьлла, тхан цу чохь и барт хили. Ай, барт хилча Аслана, дика ду аьлла, тӀаккха ша кечам бийр бу, дальше доработать деш долу хӀуманна, тӀаккха Дала мукъалахь, вай юха вовшах ша хабар тухур ду, вай вовшах кхетар ду, ас шайн кечам беш хӀума де аьлла, тхо цигара дӀасадевли. ДӀасадевли дукха хан яьлла, Аслана юха хабар даийтира, срочно ша волчу хьакхета аьлла. Тхойшиъ цига хьакхаьчча Алирой, цигахь тӀаккха Аслан ша кечйина, тӀаккха план военный, тӀаккха по освобождению дуй, тӀаккха вай гӀала, тӀаккха и важа йолу Аргун, Шела, Гуьмсе, республика, и полностью операция «Жихад» по освобождению Чеченской Республики Ичкерия аьлла, и йина кечам, и полный кечам, и шайла маршрут, тӀаккха хьалочул комендатураш, блокпосташ, массо а хӀума учитывать, дукха чӀогӀа кечйина, план иза вахьилина военный. ТӀаккха цу тӀехь дуй, вовшийн хила йиш йолу, тӀаккха связь, позывной, мел долу хӀума, шен военный стаг хилла кепара, Аслан дукха чӀогӀа бина кечам бара. ТӀаккха иза цу тӀехь тхо реза а хилла, и мел долу, цо хӀоттийна йолу и дукха чӀогӀа гениально, юьйттий шо дуьнен чохь аьлла, эццул удобный, эццул чӀогӀа вай кадехар йолуш, иштта вахьилинера иза. ТӀаккха Аслана хӀоранна персонально дуй, цигахь приказ хьаделлера, соьга, Руслане а деллера, массанхьа дӀаса а дохьуьйтуш, тӀаккха вай командующий, командираш дуй, хьакхойкхуш верг, цул тӀаьхьа хьа а кхойкхуш, царна а дӀаса а луш, иштта дуй иза, операция «Жихад» и кечам дӀаболийра. ТӀаккха соьга хьаделла приказца иза уггар хьалха Аслан важный, тӀаккха уллера тхай близкий, цхьа тӀеман доттагӀий, гергарло хилла кепара тхан дагардовлар, цундела сих-сиха хуьлуш дара, уггар хьалха цхьаьна дагардовлий, и еш йолу операци хила, и кечам хила, и шадерг Аслан, уггар хьалха соьца, Русланца дагардовлий, тӀаккха иштта шена кхин а уллехь болуш, шен дагахь вала, уггар хьалха оьшуш долчаьрга виста а хуьлий, иштта дӀаболош и некъ бара. Суна хьаелла эцу приказца хьаделла долу, вай гӀала, по Ленина урам дуй, и центр дуй, самый важный, Йон Асланбек дуй, и центр урам хьайн уггар тоьллачу подразделение, берашха, цхьа 50 кӀант ахь цига и меттиг хьалацийча, в дальнейшем контролировать дан, и дӀаяхьа чӀогӀа вайн аьтту хир бара. ТӀаккха иштта цига иза и меттиг хьалацар, тӀаккха Шела вайн чӀогӀа важный, стратегический оьшуш ю, и меттиг дӀа ца гӀуьйтуш, иза цига йолу подходаш полностью уьш паргӀат йохуш, иза латтар аьлла. Аслан персонально соьга лично и приказ дӀаделира. Руслане тӀаккха гӀала ша дан дезаш йолу, цигахь хьалаца йиш йолу меттигаш аьлла, цуьнга и приказ дӀа а делла. Тхо цигахь и дагахь а дуьллу, тӀаккха и бан безаш болу кечамаш эццахь агӀо а еш, тхо дӀасадовлар нисделира. ТӀаккха цигара дӀа ма вахана, гӀалахь ян йиш йолу разведка, тӀаккха эцу параллельно урамца массо а агӀор бан безаш болу кечам, тӀаккха Шела ас сайна тӀедиллина декхарца и кечам бина, тӀаккха 6 августа цига чу 50 около кӀант соьца волу тӀах аьлла, дукха чӀогӀа тӀамца, говзалца хьалакхийна кӀентий бара. ТӀаккха и сан ваша, Дала декъала войла, хӀокху шолгӀа тӀам юкъахь декъала хилийла Арсен Супьян хьала а волуш, и центр по Ленина иза первый дуй, иза хьа а лоцуш, и меттиг, и подразделение ваха а ваш, тӀаккха Шелара и комендатура, тӀаккха и некъаш уьш полностью дуй, тӀаккха цигара оцепить йина, эцу комендатура фактически Шела полностью тхоьгахь йолуш яра, тӀаккха и гӀазкхий уьш меттахь вуьшта болу баьхаш бацара, и бовлуьйтуш бацара, но цигахьа цара шаьш, аша тӀе герз ца тоьхчахьана, шаьш хӀаллак ца дичахьана, шайн агӀор герз кхуссур дац, ара а дуьйр дац, маьрсо а дуьйр дац аьлла, иштта и барт хилла, уьш шаьш болчу дуй совца а бина, тӀаккха тӀейогӀуш йолу кхерг заблокировать еш, иштта цигахь долу гӀуллакх Делан пурбанца царна чекхдаккха са а аьтту хилира. Массо а меттигашкахь шена хьаделла приказашца вай командующийш, командираш, массара а шай-шай приказаш кхочушдеш, операция «Джихад» по освобождению Чеченской Республики Ичкерия аьлла, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша йоккхуш, дӀадолийна де а дарий, вай ден независимость 6 сентябрь бина кечам бара иза. АллахӀ Делан пурбанца и вай нийят цӀена хилар бахьана долуш, и вай даггара Делан дуьхьа арабаьккхина синош ца кхош, и некъ хилар бахьана долуш, и 6 сентябрь вай маьрша дукха чӀогӀа хӀара дуьне цецдоккхуш, и маршонан де, и вай махкахь и гӀазкхий дуй, эша а вина, и толам а баьккхина, иза вай дӀахӀотто, АллахӀ Дала и совгӀат хьаделла де ду и толаме де. ТӀаккха и агӀо яа йолуш дуй, ваха оцуш массо а маьӀӀехь и гӀазкхий, церан техника хьалаьцна пленныйш, церан мел йолу комендатураш, церан посташ полностью заблокировать йина, вай полный дуй, тӀебахка, хьабовла, юхабовла агӀо а йоцуш, тӀетухуш ерг царна вай цхьа а агӀо царна юьтуш йоцу шанс цига хӀоттийна, вай конкретно дуй условия яра, я шу шайн эскар ша мел йолу хӀуманца арадолуш, я и сийна цӀе хьа а летта, хӀокху чохь уггар хьалха шу дага а дегний бен, хӀокху чохь дуй, вай до конца леташ дуй аьлла. Иштта дуй, эцунца тасаделла, цу тӀехь дуй, дукха чӀогӀа дуй, жёстко дукха чӀогӀа дуй, конкретно дуй, Делан кара болх дӀа а белла, булен йистехуш, АллахӀ Делан гӀонца тӀом бара иза дуй. АллахӀ Делан къинхетамца тӀаккха и шайн эскарш хӀаллакдан долийна, цхьанний агӀор тӀебаха, цхьа агӀо шайн йоций хиъчий, тӀаккха Москвара хьакъ президент Ельцин, цо шен представитель Лебедева вайтира, и Шелахула шен эцу накъостех делегацица уьш хьакхаьчча, дӀатоьхна байракхаш вай карахь Шела, важа йолу меттигаш, гӀала полностью хьалаьцна, вахьа уьш, Гуьмсе, Аргун, районаш, и шадерг дуй, хьан гуш царна, тӀаккха шайн бӀаьргашна церан дог уже шадерг АллахӀ Дала дӀадаьккхина дара, толам цига цхьанний агӀор шайн боций гойтуш ду. Иштта АллахӀ Дала и сурт дӀахӀоттийна а долуш, Шелахула Аслана и делегаци цӀа тӀекхачале, жима ара йолу, Шелан жима ара юкъа цхьа пост яра, тоьхна иза дуй, тӀетоьхна, иза хӀаллакйина дӀа а яьккхина, Аслан хабар дара, даийтина, жима ара дукха чӀогӀа дуй, переговораш кечам бу, и меттиг дукха чӀогӀа паргӀат хила еза аьлла. ТӀаккха цигахь и кечам а бина вай, и некъ маьрша а болуш, тӀаккха Аслан вай жимаӀатах дехьаваьккхина Ӏалируй. Дехьаваьккхина и кечам, и маьрша, и массо а меттиг под контроль йолуш, тӀаккха и мел йолу гӀаланаш, районаш вай буйнахь а йолуш, Аслана шен условия эццахь дӀакхайкхам хилира. ТӀаккха и Лебедь, и делегаци вай хьакхаьчча хенахь, царна и шайла, и шадолу хьал ган а гуш вай махкахь, и дӀатоьхна байракхаш, тӀаккха и вай хьалаьцна и меттиг шайн охьаоцуш йолу эскарш, тӀаккха и цига тӀекхаьчча хенахь, цуьнан кхин дисина цхьа хӀума а дацара, и шайн поражение признать йира бен. ТӀаккха и Лебедь, цигахь хилла барт Аслани, кху цуьнан а дуй. Ша Ельцин юханехьа тӀе а кхаьчча, ма-дарра хьал дӀа а довзийтина, ша юха а, хӀара тӀом сацо агӀо, цу тӀехь и агӀо йийр ю аьлла, иштта и цигара дӀавахар нисделира. И дӀа а вахана, иза юкъе несколько де ма дена, юханехьа цуьнгара бакъо а яьккхина, цо и ма-дарра сурт шен эцу чохь гинарг дуй, дӀа а аьлла, АллахӀ Делан гӀонца юха а вена, вай и тӀом сацош, и эскар арадоккхуш, АллахӀ Дала хӀара дуьне цецдаьккхина, и куьг язйина, Дала мукъалахь, 6-гӀа август толамийн де аьлла, история человечества мел ю, оха дуьнен чохь цхьанна а пачхьалкх ца яьккхина йолу, иза Россия империя, проклятая, преступная Российская империя зла, и двухглавый шайн, эца дьявольский символ, эца байракх кӀелахь йолу, эца эскар, толам баьккхина дуй, дӀахӀоттийна, дӀачӀагӀдина, иштта хьаделла де ду вайн дуй. Цундела вай къоман, вай тӀаьхьалон, хӀара дуьне дахар мел ду, тӀаккха и цуьнан сий-ларам хаа а хууш, АллахӀ Дала йохкийча вай къам маьрша а долуш, бусалба а долуш, Делан некъаца а долуш, оха дуьнен дика масалца долуш, чекхдала Дала аьтто бойла вай дуй. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, и толам баьккхина, и эццул АллахӀ Дала и совгӀат хьа а делла, и эскар арадаьккхинчу хенахь, вай хӀара дуьне юкъахь долуш выбораш йина, вай президент дуй, харжа а хаьржина, легитимный дуй, дуьненан бакъонаш массо а агӀор цхьана кепара ала хӀума а доцуш дуй, уже признанный пачхьалкх йолуш, и вай дӀа а хӀоьттина, тӀаккха вай президент Масхадов уллехь а волуш, эца Кремле чу, хӀокху дуьнен чохь цхьаьнгге чекхдаккхаделла хӀума дац иза. Вай тӀамца толам баьккхина а ца Ӏаш дуй, и боьха хьакъ, и гӀазкхи президент, и Ельцин, иза эца Кремле чуьра дӀа а хӀоттийна, шега тешалла дайтина къам ду-кх вай дуй. И вай президент Масхадов уллехь а волуш, цуьнга хӀокху дуьненна дӀакхайкхаде, 400 шар чохь шаьш бина преступный тӀом сацабо кхин йоккха заман чохь шаьш тӀамца дуй, нохчийн къоман цкъа а хир ма дац машарца бен аьлла, и шаьш мел дина зулам признать дер ду и. Шаьш мел йина геноцид, убийство, эц хӀуманца 400 шар чохь шаьш тӀом бина хилар, къизалла, оккупация, агрессия, геноцид, тирания латтина хилар гойтуш ду иза вай къоман тӀехь. И куьг язйайтина, и видео тӀехь хӀокху дуьненан массо а маьӀӀехь гойтуш дӀа а кхайкхам болуш, эца точка хӀоттийна, тӀе печать тоьхна, Аллаху акбар аьлла, хӀокху дуьнен чохь и толам дӀахӀоттийна нохчийн къам кхин хӀун оьшу вайна? И ду вай мостагӀчун новкъа дерг. И ду вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй дӀадаккха гӀертар. И ду вай байракх дуй новкъа хилар, вай пачхьалкх Ичкери бохург новкъа хилар. ХӀунда аьлча и истори, и Делан совгӀат, эца Ичкери нохчийн пачхьалкх, эца байракхаца Аллаху акбар бохуш дуй, Дала хьабер болу хӀума ду. История человечества мел ю, Дала мукъалахь, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хир а ю, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина а хир ю, хӀокху дуьненан машарна а йолуш, хӀокху дуьненан дика масална а йолуш. АллахӀ Дала вай нохчийн къам хӀокху дуьненан массо а маьӀӀехь, вай кӀентий, мехкарий хьалакхуьуш берш, тӀетаьӀӀина академиш, аспирантураш, институташ, университеташ йохуш, профессиональный навыкаш получать еш, международный дуй законаш, права человека, хӀокху дуьненан юкъера бакъонаш йовзийна Ӏамийна, юридический агӀор дуй, массо а агӀор Ӏилманца дӀа а хӀиттий, Делан цӀарца уггар хьалха Делан дош а дуьйцуш дуй, хӀокху дуьнен чохь массанхьа и кхиамца, и толамца, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай къоман сий-ларам, вай толам, вай некъ бовзуьйтуш, тӀаккха АллахӀ Дала и вай хьалакхуьуш болу кӀентий, мехкарий яхь йолуш, доьналла долуш, къонахалла йолуш, барт болуш, иман долуш хьалакхио, и довза, и ларда Дала дукха даха дуй, Дала цу тӀехь дуй, аьтто бойла дуй. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай къам маьрша делла, ваьш пачхьалкх дуй, вай дӀа а хӀоттийна, Нохчийн пачхьалкх Ичкери, массанхьа посольствош йолуш, консульствош йолуш, и сий ларам зон вай, Нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорт, оха дуьненан ООН юкъахь долуш дуй, массо а пачхьалкхаш гергарло а долуш дуй, дукха чӀогӀа дуй, оьздангаллица, гӀиллакхца, дика масалца, АллахӀ Дала вай къам маршонца дӀахӀотта Дала аьтто бойла вай. Вай сатийсина Далла дуьхьал дӀаоьхуш дуй, хӀокху диъ бӀешар чохь шайн синош дӀадерг ву шайх Мансур, АллахӀ Дала декъала волу, и бусалба дин, и маршон некъ гал ца боккхуш дуй, иза мостагӀчунна хьалха ваха ца теӀаш, шен са дӀаделла волу, и некъ чекхбаккха АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Вай устаз Кунта-Хьаьжа корта айбина, хӀокху дуьнен чохь и бусалба, и Делан цӀе, и маршон некъ дуй, иза дукха чӀогӀа ларбеш дуй, и вай мостагӀашна хьалха цу тӀехь дуй, ваха ца теӀаш, ларбина шен са дӀаделла, шен дукха чӀогӀа дуй, сий ларамца дуй, ларбина бу, и чекхбаккха АллахӀ Дала доьналла, къонахалла лойла вайна, иман лойла вайна. Иштта вай эвлаяаш махкара беха, Сибрехь дуй, къизаллица, мацаллица хьийзош дуй, шийлонца дуй, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, ларбина бусалба динца, маршонца, Делан некъ, АллахӀ Дала и чекхбаккха, АллахӀ Дала вай тӀехь вайна, АллахӀ Дала иман, доьналла, къонахалла, собар, Ӏилма лойла вайна дуй. Иштта вай Дудаев Жохар, Масхадов, Гилаев Хьамзат, Алигаджиев Руслан, и мел волу кӀант вай декъала хила волу. Вай къоман мискал, вай къомо дуй, сатийсина, вай къомо иза дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьнен чохь синош дакъалуш дуй, баккхийчара, зудаш, бераш дуй, доӀанца, кхайкхамца дуй, сатийсина маршон некъ дуй. Тахана вай хьоьгуш долу къа хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала иза маршонца дуй, чекхдовла Дала аьтто бойла вай. Дала мукъалахь, шега дӀа ма довла. ХӀокху дуьнен чохь садоьӀуш мел ду, хӀара цхьа де хӀокху дуьнен чу доккхуш мел ду, иза некъа тӀехь, иншааллахӀ, вай чӀогӀа а ма ду, иза некъа тӀехь вай тешна а ма ду, Делан кара болх дӀабелла а ма бу, тхо дийна мел ду, хӀокху дуьнен чу садоьӀуш мел ду, и веза воккха вай сийлахь волчу АллахӀ Далла дуьхьал доьлхуш йохкийча хилийтар, иза вай декъала хила кӀентеш хьалха йохкийча тӀекхача дуй, хӀара некъ ларбина йохкийча дуй, иза маршонца дуй, иза бусалба дин, Делан некъ чекхдовла Дала аьтто бойла вай. Иштта дуй тахана вай хьалакхуьучарна кӀентий, мехкарий, хӀара даржалш дуьхьал дац шуна, хӀара бахамаш кхечунна дуьхьал, хӀара шуна и бусалба дин, и Делан некъ, и маршо, и сийлахь, и истори хӀокху дуьнен чу йохкийча дуй, хаза маьрша даьлча, Дала мукъалахь дуй, хаза вай шуна юкъара хаза хаьржина, уггар Ӏилма дерг, доьналла, къонахалла, хьекъалца, кхетамца, хаза кийчвелла президент хуьлуш, правительство хуьлуш, парламент хуьлуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери буханца хӀокху дуьненан къобалдина дӀа а хӀоттийна, Дала мукъалахь шуна гӀо а деш, хӀокху къамца дакъа лаьцна, хӀара Ӏилма девзаш, хӀара лардина, даггара дуй, эр ду-кх вай дуй, баккхийчарах диснарш дуй, и Высший совет старейшин мехкан хилла аьлла, эцу тӀехь дуй, шуна гӀо а, накъосталла а деш, дола а деш дуй, и некъ хьа а боьлуш, тӀаккха дан дезачохь хьехар а деш, хьалдовла дезачохь хьала а довлуш, тхо а, Дала мукъалахь, валаза дийна верг дуй, латта а лаьтташ, хӀокху дуьнен чохь дуй, дахар мел ду, вай, Дала мукъалахь дуй, нийят эцу тӀехь ду, Делан дуьхьа, АллахӀ Дала барт болуш, вешан даймахка, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй, цӀа а кхаьчча, хӀокху дуьненан массо а маьӀӀера дуй, хаза цӀахь беш, хӀокху аренца ша верг дуй, бартанца, и хаза вай нохчийн гӀиллакх, бусалбалла дуй, эцуьнан чӀагӀделла, дукха чӀогӀа дуй, доӀанца, зуькарца, Делан некъаца, АллахӀ Дала чекхдовла Дала аьтто бойла вай. Ас даггара декъала ду-кх шу, хӀокху дешна АллахӀ Дала хьаделла совгӀат, хӀокху чистой август, хӀокху ден, хӀокху толаман денца, хӀара дуьне дахар мел ду, и шен истори, и шен некъ, и шен пачхьалкх, и шен бусалбалла, и шен толам, и Дала дина сий, иза лара а долуш, вай тӀаьхьало хӀокху дуьненан дика масал долуш, АллахӀ Дала бусалба долуш, Делан некъаца долуш, дуьненан, эхартан Дала декъала дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала декъала дойла вай нохчийн къам. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай веза воккхачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаьна бу. Дала декъала дойла вай нохчийн къам. الله أكبر.